Pathen henga taona nei u te. Kahung kondoh nau le, kahung le lhun kit nau. Pakai hingjing Pathen, eisem uva, eihuhhing uva. Pakai nangma Pathen a kanei kha jal un vangpha kisa namin kathangvah uve. Nalim le nalel nasem, nahin nahu nape. Pakai, kalhachat pu Reverend Mangpao. Keiho toh um ding sanga nangma toh um ding nadei tah jeh in. Jan hin leiset a dingin Pakai, kakikhen tauvin eidam tauvin. Pakai Pathen. Mihing le mithi umkhom thei talou kahi jeh in. Pakai. Leivui a kisem, leivui soh kit ding le, leiset a kisem, leiset soh kit ding a. Pakai, vuilimna program kagon te ho. Anikho le aphat te ho damsel a neimusah uva. Program te ho banjom thei ta dinga kaum thei tah jal un vangpha kisa uvin namin kathangvah u ahi. Pakai, hiche ka program gon sanga hoijo le phajo nangma lhagao neipui uva. Hiche laiya hung vaihom chang le Pakai. Thusei ding chang le Pakai didi a vuilimna kin theng in tong ding nalhachapu Reverend Doctor Thongbose jong nangin nahin manchah. Mipite hung neimangcha uva boina le hahsatna umlou hi lahan. Program chan gei chang le hiche lai mun chan gei ka program ho lolhingsel a kachai kahse uve. Achapang pen hijongleng, tuni a pute phat hi kahin lo ahitan. Aum talou a, ka u Ngampao, Reverend Ngampao hi keiho dinga katupa ngelngel u, kani chapa, tute pasal lah dinga atah pen, ahan pen, alen pen ahin. Tuhin kanite ho ahin, kapute ho ahiuvin. Adam nalai koima um tapouvin igel le, thom ngai jong aum thouvin. Ka u Ngampao hi adam laiyin, apute angailu in, apute agelkhoh in. Apute keiho jong, ama um tahih jongle, achunga kalung athei sel e ti hi kahin phondoh ahin. Adalhah a insung mite adeh a, aji acha ahin, ka u Boinu le tute ho ahiuvin. Amaho jong Pathen in hin umpi jing uhen lang, Pathen in hin mapui jing uhen ti hi kataona ahin. Tute ho jong Pathen in phattheina boh uhen lang. Tunia kasei nom chu Reverend Pu um tahih jongle, pute hina jal a keiho jong ala sem ngen, alinglel ngen kihi jongle, nangho ding, tute ho a dingin kaum jing uvin, kapang jing uve, ti hi kaseidoh nom ahin. Tute ho jouse, adam nalai cheng ho jouse, Pathen in phattheina boh jing uhen ti hi keima molmo tah hijongle, chomcha pute phat kalahna ahin, kakipah e. Hallelujah. Amasapen in tuni nikho damna phat pha eipeh uva Pathen kathangvah in. Tunia Reverend Ngamkhopao Lhungdim, Pastor KBC Central Church Hill Town, vuilimna kin gonna hung khom din, Pakai lenggam a tohkhompi Pastor ho ahin, chutin le, lhachan a tong ho, insung mi pi le pu, nu le pa ho jouse, nabonchauvin, keiho, Dothang din pute, mi tan tin, ho jouse thakhel in, nabonchauvin Jesu min in chibai kahin bol uve. Tuni hin ipi a kapatna ipi a kachai ding ham kahe hih. Ama koma jong kasei, kiboipi lai in kasei. Iti lom lom dinga chu ana kigel lou ahi. Hijongle, tuni in hitabang dinmun hung lhung tan ahile, alou thei lou dinmun akihi tah jeh in ipi hijongle, ama koma jong, jani in ventilator ho akilah doh pon in khu ahet lou thu chu mahin. Atah in vailhahna kanei in, atah in taona jong kamanpi in. Hiche chun ventilator ho akilah doh le, Tin chan beh hai nalai dam ti chu kinepna hi. Hijongle kahai jou tapoi. KH Khaizakham ama principal hilai in M.Div sim in ahung lut in. Hichea chun nasatah in eikithopi in, student ahi vangin library dunga hatah in kana tongkhom lhon in, ama jal in katohna langa jong nom kasa chu mama jeng in. Hichan a chu pan eina lahpeh khat ahi. Topna langin ga kisei hen lang le kanu toh kakingai lai a jong palai a kaja ahi. Hitia chu hinkho kana man lhon ahi. Kakum hon jong hi kei sangin ama lha 3 ham bep in aupa e. Hichun, lai khat jangin kingailu tah in kana um e. Seta langa jong kana che jing e, ama jal in. 2005 in keini jong kana kicheng lhon in. Hiche jouvin ama jong, loi le pai hina le, loi khat hina aman jong eikithopi a pan eina lahpeh ham kati le, aman jong vet khat ana nei dan ahi. Chanlou kah in kanaonu adeichat thu ahung kija pai nei le. It thei jong hitalou khat, anungset adei phat na it thei jong hitalou jeh in. Keiho 2005 in kakicheng uvin, amani 2006 kum in ahung kicheng pai lhon in. Hiti chun insung khat kingailu tah in hinkho ahung kimang tou peh in. Amin jong hi Ngamkhopao ahi jeh in, kei min Ngamkholal ahi kit le, kapun jong ama min lou dan in agel in. Ngailu tah in, adeh deh in kapi le kapu ahin, kanu ahin. Ni hi keiho insung in na kutsa le, kipah le ding e. Ani na pa hin kei min na lou e. Ngamkhomang ahi. Ko ji, kei min na lou ji hin kei le kha kei mo e. Ni ho jong mu thei ne. Tua hi ahin, Kamalsom pu ahi. Chu kei ko mo ahin. Le, keiho insung in katen. Keiho jong Thanglian pu keiho jong, atingkang pai nunau um ahi jeh in, laicha ki um ahi jeh in, abon uvin hung thei hih jongle tamtah kahung uve. Chan, hung last sa ba jeng tang kate. Ipi hijongle kapate ho lah a, adamsun, kapa neo, kapa jeng e. Hiti chun, bol thei chan na kibol in, ama in doctor ho neo in advice abol chu, ventilator hiti ana kho ho hi abol ding asei ahi. Ahivang ama hi pastor pa hi mi phatah a kagel ahi. Chuchung chun agilou lheh jeng in. Hospital a nurse ho jouse jong kasulunghang uvin, kasunoh gam uvin. Doctor ho neo chakhat umlou le, koima neidon lou diu ahitai. Abang le oxygen gui bot tam. Abang le oxygen hilai a mat pen cha pe keh jia. Chama chu kibol kahi uvin. Ale doctor ho neo in. Achop lang pa hi dei banga function talou jeh a, alhoh lang, alungchang langa dei banga function talou jeh a, alunghan langin la dim ahi atin. Hiche phat chun kahethem uve. Hiti chun theidan dan in hung kijen in. Pathen ni jingkah chun pung 4 lah in keiho jong numa kichol lou laitah in boinu in phone uve. Kin tah nung uvin atin. Keiho kilou tah in kache uva ahile, ipi asei got bep seu ham kati le, in langa eipui tauvin ati. In langa che taute, ati. Ale, ken jong, eipui pau. In langa iche u le naboi seh ding ahi, kati. In langa che ta, kaboi jongle boi tange, ati. Ipi jongle tuni Sunday ahin, tuni a kipo, tuni a hi doctor jong, um jongle discharge eibol thei lou diu. Monday le, doctor pa koma sei tin discharge abol thei ahile potdoh ni ding ngaito te ti chu. Kana sei ahile, ahung lum vang lai. Aumna ding damdoi akap a chu. Ginchat sangin ama ahung hat pai behseh in ahile. Kihin lou kah in, khu ahin hen ahile. Kabon in ana, akama, kiheng jouse jong ahin doidoh gam. Chuphat chun janin Doctor Haoneo mama kikou kit in, kitan bol kit in ahile jan pung 10 tangin akin, na nei na kichai in. Hichea kona chu hitia chu phatah tou ding ham tia kinem mama ahi. Adeh in Tuesday ni le, Tuesday, Wednesday ti ho a chu, hoi mama ahi, akal lang themcha khat, Doctor Haoneo in akal lang themcha khat effect aum e. Ahinla aban akal lou le, dialysis jong bol ngai ponte ti chu ahi. Ahinla vangset umtah in, khatvei nilhah Wednesday nilhah chun, keiho jong pung 10 lang chan, Hospital a um kahiuvin, oxygen level ahin, a BP ahin, adang dang kavet uva ahin, aphisel ahi. Hiche nijan mai mai chun, a kidney lang hatah in ana boi in. Jani chun jingkah langin, a BP jong nasatah in anemsoh in, chubana a kidney jong nasatah in ana boi tan, ajun jong dei bangin apot tahih in ahile. A BP ho jong hatah in ahung nemsoh in, oxygen level jong hatah in ahung nemsoh phat in. Keiho in, naote ho toh, kadei pen u chu. Ahithei ahile, ahai lele pen in, in kilut ding ham ti chu kana gel u ahi. Aman jong, adei pen chu ahi. Hijongle, jani chun, a pipe ho jouse kilah doh le, abei pai jengin. Ahinla kakipana tah khat chu, in chan hai lele in kitha hi, kilut jou hih jongle, kipa um tah khat chu, atan lam cha jong kahet lou u ahi keiho. Keiho aboipi ho jouse, pipe ladoh ho jouse jong, atan lam, adei lam cha jong kahe. Midang nai khat chu, kisap sap jeng a tan mo hel mi um da poi. Tuni lama kagel a hile Pathen lenggam natong khat, lhachan natong khat ahi toh kilhonin, tuchungin tohgimna nasatah toh jong henlang, lunggimna ahiloule, dammo khohtah toh jongle, lungmong sel a idalhah u hi, langkhat a insung mite ho a dinga lungmon umna khat ahi. Le, chang thum hi tuin, phat hin kilou pi a diuvin, koma kahin nei e. Masapen in, tuni nikho, chulai muna Pathen in, eiho program hilou, Pathen in program loupi tah eihonpeh uva, tuni mi hijat eihung kalson uva, tengle ingailut tah u, Pakai lhachapu lungdamsa, op thei a Pathen in mi hijat damna eipeh jeh uvin, masapen pen in Pa Pathen thangvahna kahin pen ahi. Tengle tunia jamtah Pakai lhacha, kin thempu a eipanpeh diu Reverend Doctor M Thongkhosei Haokip, General Secretary KBC hin. Chutengle tunia office langa ho hin, tengle Pakai lhacha ho, Reverend ho, Pastor ho, tengle pension ho. Tengle tunia isopi pau Pakai lhachapu Reverend Pu Ngailu a hung kalsong ho jouse nahiuvin nabonchauvin, kangailut nau le kaja nau, office thalheng in nabonchauvin salam kahin pe uve. Vana vantil ho le mithengte hon kipah tah a, thanom tah a ana lamto diu vetsahna jal a hi, pavui kan khat jong kahin pe diu ahin. Hiche teng chule tunia Pakai lhacha ho jouse le workers ho jousen ngailutna vetsahna jal a hi, pahcha khat cheh jong hi kahin pe diu ahi. Hiche chu kin chu keihon kahin bol diu, kahin chai chai diu na keima phat, hiche na chu kichai ding ahitai. Tuin, Khonglen lang, office langa konin, pon silpehna le pahboi pehna chu neitin. Aban tengle workers ho jouse le pastor langa tou ho jousen, pahcha khat cheh hi kahin pe diu ahi. Pastor ho jouse le, ilanga ho jouse jong, pahcha khat cheh hi. Office langa kona phat chomcha kahin man nau hi chan chu hin tin, chuteng le workers khat eidalhah teng le, tunung le, insung mite pi dinga lom, bol dinga lom, bol jouse, jou teng le, kin thempu eiho, GS pu in, jou jou aman, sei tante, keima phat chan chu tante, tou tau kipah. Tuni nikho hi Aumchangnou Pastor pu hi adin, kei a dinga hi kanu kapa a, aman jong tua eina kisim ahin. Hijongle tunin khulem ringneo khat katei nomin, ahi a, tunia hiche program kahin lah lum nom nau chu ahile, Haosapu Jamthong Haokip ama hin asah lut pen le angailut pen khat ahi jeh in, tunin ama jong hospital a um ahi jeh in, hiche ka message pa hi nana phon ding ahi, ati jeh a chu, ken jong hiche phon dinga chu kakigon ahin. Ahui chu pen nang hijongle, thi le man chung hian nang hijongle program a, hiti tobanga kimangcha ho jouse, tunin adin, Pu Reverend Thongkhosei, General Secretary, Kuki Baptist Convention, jana thang penpen kahin pen. Chule tuni Reverend Pu Aumtalou Ngamkhopao Lhungdim ama, atohkhompi ho, chule haosa upa, ahoubung mite ho, abon, nabonchauvin, vuilimna kin a pang jouse jin le kanga, kajana sang penpen le, kangailutnau le kakipanau sang penpen kahin phong uve. Hempina le kahomthona tahtah thuthah ahin tin, amani chu ahin seiyin. Hiche hi hin sim tang kate. Pathen lhasetpu ngailutna, ngailua jin le kanga hung kalsong chule Pu GS Kuki Baptist Convention chule atohkhompi houlitte ho, upa ho jouse, kakhomi khat ho, upna hung lha jouse, lha jouse, salut chungnung penin kahin lem uve. Kuki Baptist Convention kivaihomna dungjuiyin 2019 kumin KBC Committee number 19 ahung chuin, ken jong kana kineppi lheh jengin, hiche pastor pu hi kakhomi hihen lang, kakhomin kikisem hen lang tile, khonung khosung kitom intin, houbung sung khangtou inte, tin kana kigelin. Ipi dinga tua kalunggel nasuhbulhit joulou hitai mo, Pastor Pu Ngamkhopao? Kei jong Guwahati a hospital in sinin kaumin, kahung lha jou tapoi e, Pastor Pu, ana lhase hih beh in. Nadammo kajan, hung dam tei nante, tin kana kinemin. Ahin kakinepna athon mai hita hila, Pastor Pu. Nahinkho hi sum le pai, sana dangka a choh thei kanom ngei e, Pastor Pu. Nalungdam sah e, kamel in mu le. Katahsan thei ding ahin. Tua hi katahsan, iti katahsan a, iti kamil, ahin tia. Iti lungmon minte tia neigel ham mo, Pastor Pu Ngamkhopao? Ipi iti hija, ipi ti hija, lungthim u soh lou lou nahin, kahin hetna lom lom e, Pastor Pu. Tutah a nakiti ding hi, kalunga jong, kalunggel a jong ana pang khapoi. Hepa, tia neipouna, kana benga alung ding e. Tua koi kakou a, koi toh kanui pom a, koi toh kakilhamon ding hitam? Nang koma kakineppi le, kagelkhoh ding. Koi um nai, aum nai tia nagel em? Chungmangpa thilgon chu, Chungmangpa thilgon chu himai tahen. Ahin, kei dingin vang athohhah lheh jenge, O Pastor Pu. Naji nacha le na insung mi, chule khosung miten jong kahin itna lom lom uve. Hiti dinga vaipum nahi tale, navetsah, gimnam thei kihet louna mun, Pa koma nomin ana cholto mai tan. Kahin helou poi, Pastor Pu Ngamkhopao. Namin jong kasei kim thei poi, Pastor Pu Ngamkhopao. Keima napa Damthong Haokip, nakhoto lhousapu kahi, ati ahi. Ati neokhat kit jong kaga seinom chu. Tin, na gamla naiya hung kalsong khom a, Christa jal a ka insung mite ho, tunia keiho insung khamon dinga nahung nau chunga kakipah uvin. Jesu Christa minin kajana kangailutna salam kahin bol e. Tunin kei chapang pen chalai kahung ding hi nalung u dong intin, khankho thudol a hung kikhong masang katin. Keiho insung hi mi jong katam pouvin, akhang a sim ding chun khang hi saotah chi khat dou tan tin ahinla, mi hi kapung thei pouvin. Hijeh hin kinaicha hin kaum uvin, tunia keima insunga ka upa Thangkholet, kei dinga ka inpite hi, tunia kasopipa Mangpao hin asaping asena ahin, tunin ka upan phatmun alo theilou jeh a, anaopa kei ngensena kahung chan a, insung mite hon phat nalah kangai e ti uva ahile, kei jong Mangpao hi kaloi tobang, ka insung mi, kasopi jong ahi jeh a, keini kikah thu ho jong kasei nom jeh a chu, kailou um a kahin lah khom ahi ti chu kahung kihilchen masa hintin. Mangpao kati ahile, kanu Manghoi kagel ve. Adam laiyin, ipi jeh a na u chu nangin amin a nakou ham, tin eiphoh phoh jin. He nu, Mangpao hi kei sanga tah jo ham o, apen kum netna mo tin, hoiya kathei ding ham tah ati. Ahile, na u Mangpao nati jing kei hin, thu isei to uva pha chu nasei chu dih chu me, kikou dan, kijabol dan, jui to ngai chu me kati. He u ti kum tang ka. Ama ni upa nang neo jo nei ja. Atahsa homa hi. He u ti kum tang e ti e. Ahinla, keini hi kapen kum hon kibang ahi. 72 hi in kei January date 2 a peng kahin ama April 14 a peng ahi. Alha ahi, lha thum tobang ahi, tah jo kahi nalai. Ahivang kanu Manghoi, aupat jo ding adei behseh jeh a chu, he u jong kakitisah lou. Chumala la, ama hi em neo ite ken, pao a kati. Iti chun aumin, keini kikah jong, kei jinei nin jong, kakichen lhon ni, kaji toh kakichen nin ama hi, palai a panga eitopi ahi. Tunin eima nai dalhah hi, keini nupa a dinga jong, chan gam khat na lungthom haona aume ti chu, kaga phondoh hintin. Jo teng le keiho insung hi, thusei. Pu hin kangaito ahile, dinlou ding chu ka inneipu chun chang thu a, achaina ding ahitah jeh chun dinlou ding kanom poi. Keima kana kigel a chu ahile, hung damdoh intin, amaicham a kipa thu hin sei intin, hitichun ama mong mong in kipa thu hin sei nante ti chu kana kinepna ahin, ahithei tapon. Hijeh chun ama thakhel ahin, chuteng le keima side a kon ahin. Eingailu a, eilungset, eikhoto a hung ho jouse nabonchauvin kajana cheh ahi. Chuteng le ka inneipu vuilim thei dinga akium hi langkhat in kagel a ahile kakipah in. Hijeh chun minister a eipanpi ding GS pa ahin jong achunga kipa thu kahin seiyin. Tuni hin asei ding dan hi hahsa jing. Ka inneipu hi kum 17 le akeh tobang hi kakichen sung, kaumkhom sung lhon hin atamjo ahinkho hi kaumkhom sung lhon hi dammona le veisih ahi. Na atohna, chule atohkhompi convention langa Reverend Hongsei, ama ahin, chule adang dang atohkhompi pastor ho jouse ahi. Sah le lhanga kapi le kapu, ka u kanao, hung kalson ho jouse chunga jong, ken jong naopa hinan kipa thu kahin sei nahi. Kahinkhoa dinga thi lah a, kajaona lah a, Reverend Pastor kiti atamna pen tuni kho hi kei a dinga ahi. Hiche hi ipi jeh ham itile, athipa jeh ahi. Aman atoh aga tuna hi, achate, chule aji, asopite hon maipahna kamu e ti hi kaphondoh nom in ahi. Kei hi atamjon neihet lou maithei u ahin, Ngampao noiya Jangkholun, Lunboi kiti chu kei kahi in, apet in nin vel chun hoi kaneisah lou diu, achai le hoi a hoi nin sah mai diu. Go jong hung kimutan, hung le, pa ka cham ti pin na la tin. Christa a tahsan chate ho. Tunin aum talou, sopiu, khat le toh khompiu, Pakai cha, Reverend Ngampao Lhungdim, min eida hat na jao, uva, hung loupi ding le, jana pe ding a hung khom, iu ti kilhon. Chule, anipi boinu le, achate ho, le insung mi ho, lunghem a hung uvin. Hichun, ajun tohkhompi hon office a kon in jong, ina sei tauvin. Insung lang khopi vaipo ho le, houbung lama sei ding le bol ding, ijat ham in chai tauvin tua hi, lhamonna thu, Pathen thu a chomcha i kihoulim diu ahi. Hiche masang chun, keima atangkhom chule administrator hina in, Reverend Pu KBC service a achanchin chomcha jong kahin tahlang nom in, hiche thusim uva jao lou hin, ama hi, 2014 November tarik 1 in KBC service a worker khat hina in appointment ana mu in, abanin 2016 April 17 in licentiate ana kibol in, chule, 2017 November 2 in a service regularize ana hi. 2021 January 28 in ama hi, lhacha hina ordain ana kibol kit. 2015 a pat 2018 hi Central Church Leimakhong a pastor in ana che in, 2019 a pat 2022 gei chu KBC gampi number 19 Ikomalang area gampi pastor in che in, 2023 February a pat a chu, nikum February a pat a chu chulai a Hilltown Central Church KBC a gampi number 9 a hi pastor hung ahi. Is short. Hinkho themkhat in, sao tahtah dan a ingaito vang a, ihet lou kah a, ikigin lou kah a, hinkho kichai ahi, ti hi ahi. Tunia, Lumpa jeng jong hi, akihon lai lam ji vang a, che tahtah ding jong hi, kingcha lou mai ti hi. Chong la, insung min jong hin cha lou mai ti hi, hin dam lou nan kiti, kinem ahi. Benjamin Franklin in asei chu, hiche leiset a hin, thil atahtah mong mong hi akihetchet mong mong aumpon, amavang, thina vang, mi jouse thil hi kihetchet ahi ti asei ahi. Nangma man na kai lut lou le, lut ding. Ahile, in muna sei ding le get dinga kilom thupi ho ahin chai u. Takilhon in, tua hi lhana vuilimna kin in bol ding ahitai. Tukal a Pakai a thi ho chengse chu anunnom ahiuve. Ahi, amaho chu atohgimnauva kona cholnga ding ahiuvin, anatoh chengun anung u ahin jui ahi jeh chun, tin Lhagaovin aseiye ti kajan ahi. Psalm number 73, chang 24 apat 26 na a, nangin neihilchah jingin neilamkai je, khonung tengle naloupina a neipuilut ding ahiye. Van muna jong nang tailou koi dang ham kei kingaina ding? Leiset a jong nang sanga kadei joh thil dang aum deh poi. Katahsa le kalungthim lhasam thei ahi. Ahin Pathen chu kalungthim thahatna le kagolo ding ahi jinge. Korinthia mite henga Paul lekhathot khatna bung 15, chang 50 apat in, Veuvin, keiman nangho thilguh, thugil khat kaseipeh nahiuve. Ibonchauva ina imut lou dingu ahi. Hin, mun mang theilou chu kivon a, thithei hin thitheilou chu akivon ding ahi. Chutia chu mun mang thei hin mun mang theilou chu akivon a, thithei hin thitheilou chu akivon teng tah chule, jona in thina chu avalhum tai tia. Tuhin, eihon jong ingailut nau, chule salam cheina inei nau, hiche akiman thei thei ti, chibai cheina. Rom bung 17 chang 7 na. Ijeh ham itile, eiho koima ama dinga hing ihipouve. Chule koima ama dinga thi ihipouve. Ihin le Pakai dinga hing ihiuvin, ithiu jongle Pakai dinga thi ihipouve. Hijeh chun hing jongleu hen Pakai dinga hing ihiuvin, thi jongleu hen Pakai dinga thi ihiuve. Tun, houbung a number 25. Ya pu. Phone pino bo. Phone.